Duarbagori Kohora APHLC atum Assam Legislative Assembly Deputy Speaker MLA Doctor Numal Momin aphan amephi kekai pon. Pini Paipai niphai 6 arni kangsam porphai 6 ra achitim apor malom lakha 26 Duarbagori MC constituency keparlo Kohora along Assam Legislative Assembly Deputy Speaker MLA Doctor Numal Momin aphan Duarbagori Kohora APHLC atum ning kipung pen pinremsi amephi kekai pon. Doctor Numal Momin, go back! Go back, go back! Doctor Numal Momin, go back! Go back, go back! Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma, go back! Go back, go back! Doctor Numal Momin, akhu! Akhu, akhu! Doctor Numal Momin, kam nai! Kam nai, kam nai! Doctor Numal Momin, kam nai! Kam nai, kam nai! Doctor Numal Momin, go back! Go back, go back! Doctor Numal Momin, go back! Go back, go back! To, aphrangsi nelimen ke Larson Ingti, lapen adungtu ke media abitung nonta choro pipar piklo. Lapuson nelitum, lapuson aku nangchetong thek apot. Lasi pini nelitum kepasi dak Bokajan MLA Doctor Momin aphan amephi kekai nangkok ma pulote, social media pen ajok anuttin Karbi Anglong arat don ta chinilo, lapen ning dukpik alam. Pima nelitum alangliphan kekai chot kali, nelitum alangliphan ke ekdom mane condemn pik anlo. Pi apot ma pulote nelitum Karbi akhei ningkan phlikep phokep ta selo, Hemprek apharman nangkachetong, Article 244A. Lapen apran kedam atum ta penang korte ingjir atum ta dolo. Lapen pini arni an tame nelitum Karbi arat atum anuttin lapen abangphutin aning arlo tame labangso Hemprek aphuthak avideo lapen aning kipung pini anta prai prai lang. Anuttin along ta do. Anuttin a-Karbi tame komantusi council kechari atum Hemprek nangkehang pipo ma, mate council along kechari akethe keding atum Article 244A nangkepachun pipo ma. Lasi anuttin a-Karbi tame alanglitum aphan chelang phrong. Bonta pini arni ke council along kechari akethe keding MLA atumsi jitu Karbi akhei aphan kepalu, jitu kaningje, jitu Karbi atum ke Article 244A ke kopisi kehang nanglang. Lapen abar abar si kelonglo bo. He medical college longlo, he ason ason longlo. Jo lapusonsi Karbi atum aphan ke kepalu, mane kopilo neglect jim. Lapuson pulote nelitum ta ning oipik an jo, nelitum kachesong komantu an ajir keding an done, pini anta pleng plelang. Bonta alanglitum ke nangkehang piji kali, nangkepaduk piji kali. Lapusonsi alanglitum ke nelitum aphan nangputhot rong. Lasi nelitum ke alangliphan ke ning dukpik anlo, ning kangpiklo, pen condemn lo. Lapen ning arlo alanglitum aphan ke ning kethe avepinlo. Pima lapusi alanglitum nangputhot rong. Lapen Assam Chief Minister alangli Karbi Anglong kevang along tame Karbi atum ke state kehang nanglang kopilo. Super state si kelonglo ke. Lapu an tame nangnekchoilo, nangputhotlo. Non ke jo Karbi Anglong kechari Doctor Numal Momin ta aphansi ningjelo. Kopisi Article 244A kehang nanglang. Jo lalo jo. Lasi pini ke nelitum alangli mephi kekailo, ning kanglo, ning punglo, alangli mahang sindar pen ardeplo, lapen alangli lapuson Karbi akhei aphan kelang plot ke, Karbi Anglong ke hang akam ta ave, nelitum kipu ta ave abang ke, lapen pini nelitum ladak kachingrum ke. Oh. Duarbagori la, mane, 26 nong Duarbagori, Kohora ahavar along. Nelitum la Dhorong party chipupe pin, Kohora ahavar. Lasi nelitum ladak kachetong. Lasi anuttin akorte ingjir an tame alangliphan ke aning dokde. Lapen labangso Karbi Anglong ke alangli arpu hek nangpo. Alangliphan ke Karbi Anglong me plungji nangpo, kalima kalang rat atum. Lasi Karbi Anglong alangli thang akam ave. Alangli ke Hemprek nangkehang kechepadukji abang kali. Alangli ke Karbi atum aphan kelang selet. Alanglitum ke Karbi aphan kangnekchoi. Lapen council keja Karbi hijan atum tame alangliphan matha tu lapuson alam kaningje. Alanglitum ta aning arlo asap bungtha. Tuliram Ronghang alangli ta chimatha chotha, alangli ta Karbi pu. Pisi labangso Doctor Numal Momin alangli Karbi Anglong MLA lo tema. Tame alangli ke bang akhei pu parok pu. Labangso parok kaningje alangli kopisi. Aning arlo alangli ke hoijot thibunlo. Alangli ta inut Karbi pute labangso kaningje pe pensi alangliphan ke arpu tema hekjok nangji. Pima alangli ke ilitum Karbi akhei aphan lapu nangkelang lo. Lasi neli ahin abang ke kaningje pading-o-e la, pima itum akorte kaningje dukpik la, neli ke sentiment, ning kekang thekthek alangliphan, lasi pini neli Kaningje dal pating ove dal. Choro lo. Non nelitum kedeng ponji ke mate Karbi Anglong arat jitu akemang nangpachun thekthelo pulote arpu chehek joknon, lapen jongjong la Karbi Anglong nangdodunnon. Lapuson arpu abangke Karbi Anglong abangke nang-endun pen, Karbi akhei pen nangkelang plot pen nangpasiksakdun rong pu abangke klemkledet nangpo. Lalo unit abangke. Ke alangli ning the nangnelo. Non MLA puthot ticket longthu pen non nangkelelo jo. Alangli ke ladak Bokajan along dak Duar Bagori chenglok, Nilip chenglok alangli ke vote kelongji pu abangke akpa avepinlo, lasi alangli abangke thurda nangnelo. Alangli ke non advance nelitum pelo alangli ke rem-etlo lapen nelitum Karbi arat alangliphan ke cancer-etlo, lapen alangliphan ke plung-etlo. Lalo jo, alangli ke non MLA ta poisa panhok ri non alangli ke nangthurdun ne. Alangli athang akam avelo, ale avelo, i kam nai. Ban belo nelitum pen. Pini nelitum ladak Kohora havar along, ongdung amuluk kachingrum. Kopi apot aning kepung-ai pensi ladak ongdung kachingrum. Lapen anparta tame Karbi Anglong arat atum aphan kopi alam si kachini kangtung si nelitum ladak kachingrum. Nelitum pini ladak Kohora PS along pen kami nelitum APHLC pen kami nelitum pini protest dunlo, protest lo, athe itum Doctor Numal Momin, itum Bokajan LA along. Alangli la thivet alam kaningje kechokche pen ajok Karbi Anglong arat pini me kekal ason nelitum chetheklonglo, lasi nelitum ning chekhang un-e si dak Riso Ejang lapen P K sar atum pen nelitum chingrumsi pini la alangli Doctor Numal Momin lapen Himanta Biswa Sarma alanglitum aphan mephi kekai pon kelanglo. Athe itum Karbi Anglong arat kar-i mentu pen un-e itum ningkan phlikep phlikep soselo itum Article 244 itum hangbomlo, bonsitame itum laso kehangbom pen alanglitum abangke ako itum aphan Article 244A abangke hanglo pulo tangte aphisi kechiruilo pusi alangli itum aphan pulo. Lasi lason akan medical college tangho, kopi pi ason ason college alangli dotanglo, vantanglo, BJP sorkar. Antangte kopisi Article 244A kehang nanglang pu alam alangli pulo. Ason akan medical college tangho, kopine college tangho, lahai ason ke ha Nagaon, Guwahati lahai ta dolo. Kosonte halahai atum ta ante separate state lo ma, kali ma dei. Lasi itum Karbi Anglong along lapu la medical college isi vanlok pen ke itum aphan separate state ba super state pu nangkepu, i abangke la abangke itum aphan Karbi atum aphan isi kilu kilom akhei isi pini arni anta nanghokbom nangtheklo labang. Ante den pangka jungtu bang lalo. Lason Article 244A nangne pu atum aphan along, Karbi Anglong arat atum aphan kopi ahin pen, nangli ahin pen kapladun bang, laso la Article 244A nangne pu atum along, laso kachira kachitudun, laso angdeng si kedun nang kha, Karbi Anglong arat atum aphan, itu dia la, mande no so kha. Lalo, ahoklo. Lasi Karbi atum, Karbi Anglong arat mate itum tribal akhei atum kematha keparsing nangji aporlo non apor, athe Article 244A nangne pu ke BJP atum along ke aphong aphong ta itum Karbi Anglong along vang pen paklang dak. Bonta Karbi atum abangke pini arni anta lutdunbomlang, pini arni anta itum ruling party along lutdunbomlang BJP sorkar along. Non sitame Doctor Numal Momin sitame alangli ningje kangdaklo, Article 244A ke Karbi atum aphan ke pi-un-elo lapen pipelo pu angtheklo. Lasi BJP along kedodun a-Karbi atum tame nanglitum kematha keparsik pen kedora nanglitum ahokpet pen Article 244A kehangbom a-party do, non amat APHLC Sar J I Kathar alangli kejapon a-party do, lasi labangso party along nanglitum ning chirui ra la ilitum regional party along kevangji aphansi neli ahin pen ke Karbi Anglong arat aphan choningrilo. Tokha nangli men chethan tha. Aphrangsi media akorte aphan kari tang tang tang. Pini neli men ke Anderson Kro, neli dak Jalukbari mate APHLC along. Lapen pini neli nanglitum aphan kachehang mate kachepal abang ke lason lo. Kedamtang ilitum Bokajan MLA akehai Doctor Numal Momin alangli tarik pini arni kedang adang along kaningje alam aputhak si pini nelitum condemn lo, alangliphan nelitum Labangso alam kadokave ilitum Karbi Anglong mate Dima Hasao aphan sitame chethan thulo. Labangso angbong pensi nelitum dak pen sitame nelitum ta ningklung pensi pini alangliphan me kikai ponlo. Lason athaksi non labangso Karbi Anglong Council kechari atum alangliphan ason non la-an ilitum Karbi akhei aphan nangkelang lok pen ilitum aphan ason alam nangningje lapen nangpu. Bonsitame alangtum pini arni sitame tukli, non kachari BJP kedobom atum, alangtum hai tame arni nangkokpo pini arni. Kopi apotsi alangliphan pini arni ta lam ethe ta arni jidat. Lapen alangliphan pini arni anta media along punon, ajat along pu tame thekpon longle, alangliphan thangnat ta action enponpe. Lasi sodak pen alangliphan pulo, arju nangji, kopi ave pen, kopi alam pensi alangli laso alam keningje ma. Ilitum kedamtang ningkan ko-an ta kami itum kachesong Article 244A labangso Hemprek aphuthak alangli abangke nangkehangpi lapen nangchipiduk physically, alangtum abangke ilitum aphansi nangnek choirong mate akali lesi alangli ke ningje churong. Apotsi alangliphan condemn lo nelitum ladak Kohora APHLC ahin pen. Lasi kadokave sitame Karbi Anglong kethe keding atum sitame labangso alam aphuthak ke ardi pichet nangji pusi nelitum ahin pen ta choningri pon.